Hello. Pai mai. Kha le ding to dia le. Bangbang ahi zong mataw, kal khatah ni sagih omna lakah ni nga sung mataw ut taleng, ut taleng. Ut kei taleng ciang la lem lo, ut taleng, ut taleng. Nuntakna din mataw na sem inah, tuninah Topan damna hong pia inah, Sani ni hunah khangnote makaihna tawh Topa phat thei, pahtawi thei dinginah hun hoih hun pha le hun kilawm pia i biak Pasian i minthanna, vangliatna, ukzawhna khempeuh tang tawntung ta hen. Tuninah leitung nate, sum le pai a kipan van le na i deih loh om loin, ahi zonginah tuate a masa hi loinah Topa i deih a, Topa i lunggulh masak dinginah tuninah i vekinah a kizawn hi hang. Kong lunggulh hi cinah Topa phatna pahtawina la sa ding hang a, tuninah a lunggulh mite a hopih Pasian hi a, a lunggulh mite tungah a vangliatna a musak Pasian hi a, a lunggulh mite tungah Topan a hoihna namcin tawh a tuam i biak Pasian ahih maninah, tuninah i lungsim khempeuh sungkhia in, i mitte sinah, i lungsim ngaihsutna tawh, Topa, tuninah nang kong lunggulh hi. Na khempeuh sanginah Topa nang kong lunggulh zaw hi cinah, hih phatna tawh Topa pahtawi khawmin amah zong i sam khawm pah ding hi. Tuni i lunggulhna zahzah Topa in hoihna tawh hong tuam ding hi. Halleluiah. Lunggulh ngei Topa. Amen. Thuk zaw, a sang zaw in. Amen. Kong lunggulh ngei Topa. Kong lunggulh hi Topa. A tawntung in nong lawnna, nong hopihna. Ka kisap pen Topa nangmah hi. Ka kisap pen Topa nangmah hi ciang, ka lunggulh pen nisim nong makaihna. Topa, tuninah ko guak hong paisak in. Nangmah makaihna bek mah Topa kote hong kalsuansak in. Nangmah makaihna le Topa nangmah tonpihna sungah nuam a sak in thupha hong pia in. Kong lunggulh hi Topa. Kong lunggulh hi Topa. Kong lunggulh hi Topa. Oh, Topa, nangmah thu hong duhsak in, hong lunglutsak in, hong lunggulhsak in. Nangmah kong lunggulh theih nading Kha Siangtho in lunggulhna, nangmah theihna, nangmah upna sungah Topa picinna hong pia ngiat in, hong guan ngiat in. Nong hopihna, mun nuam pen ah ka om zong, nang hong kisap, mun neu pen ah ka om zong, nang kong kisap. Mun sang pen ka tung zong, mun sang pen ah tun zong, nang kong kisap. Nang kong kisap uh hi. Nang kong kisap. Ka kisap pen, kong lunggulh pen Topa nangmah hi ciang, ka lunggulh pen nisim nong makaihna. Ka muhnop pen na mel, na khut mate, ka zaknop pen hun sim na awkhum pen. Kong lunggulh hi Topa. Kong lunggulh hi Topa. Lian zong, thuk zong, a sang zaw hi. Kong lunggulh hi Topa. A tawntung in nong lawnna, nong hopihna. Mun nuam pen ah ka om zong, nang kong kisap. Mun niau pen ah ka om zong, nang kong kisap. Topa, mun sang pen ah sih theihna khempeuh sangin nangmah kong kisam masa zaw uh hi. A tawntung a tawn nangmah nong kong kisam den uh Topa. Hih nate khempeuh uh tungah ukna aana nei Pasian nangmah bek na hih manin, tuni-in Topa a kisam a bel, a kisam pen nang bek na hih manin, nangmah kong sa uh hi Topa. A lunggulh mite lungsim ngaihsutna hong honsak in. Ka kha mit uh hong hon in. Ka lungsim hong honsak in. Ka kha mit uh hong hon in Topa. Kong lunggulh hi Topa lian zaw, thuk zaw, sang zaw. Kong lunggulh hi Topa. Kong lunggulh hi Topa. Halleluiah. A tawntung in nong lawhna, nong hopihna. Topa sam ding a, tuni-ah Topa nangmah mah kong lunggulh hi. Topa nangmah mah hih biakpiakna hong ompih in. Nangmah nong ompih kei leh Topa, hih biakpiakna Topa man nei lo ding ahih manin, tuni-in Topa nangmah mah nong ompih nading kong lunggulh hi. Kong kisam hi Topa, nangmah kong sam hi Kha Siangtho. Tuni-ah Kha Siangtho aw, hih biakpiak hun sungah Topa nangmah nong ompih. A namtui biakpiakna hong sak in. Nangmah sat thei biakpiakna hong sak in. Tuni Topa nang kiang hong tung biakpiakna hong sak in. Ka kisat theihna uh, ka kizangna uh, ka kilepsakna khempeuh uh Topa na mai-ah hong tuisuahsak in. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah, halleluiah. Amen. A thuk zaw a zai zaw in Topa hong tel sem nuam ngei Topa. A thuk zaw a zai zaw in hong mu sem nuam ngei Topa. Amen. Amen. Halleluiah. Topa sam ding hi hang. Tuni Kha Siangtho sam ding. Kha Siangtho sam ding hi hang. Topa in hong ompih ding hi eite. Topa in hong makaih ding hi eite. Halleluiah, halleluiah. Topa, nong piaksa thuphate kicing ei. Nong ompihna sate hangin lungdam ei Topa. Tuni a santak biakpiakna hong hisak in. Tuni a kitamzan lungsim, a mangthang lungsim, aw a zawngkhal pumpi, aw a thanem pumpi, aw Topa, lungkiatna, lungnemna, damlohna khempeuh tuni-in nangma kiang pan hong pai damna hong ngahsak in. Halleluiah. Amen. Amen. Kong lunggulh hi Topa. Kong lunggulh hi Topa. Lian zaw, thuk zaw, sang zaw hi. Kong lunggulh hi. Kong lunggulh hi Topa. Halleluiah. Kong lunggulh hi Topa. Amen. Topa, kong lunggulh hi Topa. Kong lunggulh hi Topa. Lian zaw, thuk zaw. Topa a thuk zaw zai zaw in hong tel sem nuam ngei Topa. Kong lunggulh hi Topa, a tawntung in nong lawhna, nong hopihna. Amen. Lungdam ngei Topa. Tuni-in ah nangmah hong lunggulh thei ding ka nuntakna uh Topa nong ompih manin lungdamna kong ko. Amen. Kote ngaihsut tawm hi loin Topa nangman nong hehpih a, tuni nangmah a lunggulh ding le Topa nangmah itna sungah nuam a sa dingin thupha nong piak man lungdamna kong ko hi. Tuni Topa Pasian nangman hih biakpiakna sungah nong ompihna le Topa nong makaihna a thuk zaw a zai zaw in hong musak semsem lai ding na hih man lungdam. Tuni-in a kisa lai ding phatna la khempeuh, a kigen ding nangma kammal khempeuh ahi zongin, Pa Pasian aw, ka neih uh Topa hun gelna khempeuh tuni-in ah nangman hih hun gelna sungah nangman nong ompih a Topa, a thuk zaw a zai zaw in na itna le nong hehpihna nong telsak semsem nading lunggulh kawmin nong zawhpihna hangin lungdam ko-in ka neih lai hun khempeuh Jesu na min tawh apin thu ngen khawm ung Pa Pasian. Amen. Lungdam ei, tu kik ni leh. Halleluiah. Halleluiah. Kal khat sung tawntung cidamna hong pia in, sih theihna theihna sung panin hong kemin, tuni khangno hun teng kipansak tua Topan minthanna vangliatna ngah tawntung ta hen. Tuni-in ah hong seh huai sia na hi zong khangno makaite khempeuh tungah mate nakpi takin lungdamna thu hong ko masa ing. In a tom no cik minute khat mate tua thu ngen nuam ing. Matthai a lian, tua ngen Matthai a lian 11 a neu 28. Na semin van gik pua-in a gim mi khempeuhte aw, ka kiangah hong pai un. Note tungah lungsim tawldamna ka hong pia ding hi. Halleluiah. Hih hong gen in ah Jesu hi. Amen. I khangno laitakin ah, i khangno nuntakna sungah khat veivei ciang mihing khat ciat in ah naupang bekin zong van gik, van haksatnate kinei hi. Kei bang ka nuntakna sungah ka khangno hun laitakin ah lunggimna haksatna khat ka tuah ciang ka lungnop theih nadingin zu le sa tungah tu den ing. Tua zu le sa sungah ka tut ka haksatnate pen nai khat nai nih sung bekin veng hi. Himah ta se leh hih Lai Siangtho Matthai lian 11 a neu 28 sungah ngen Jesu in, van gik pua a gim mi khempeuhte aw, ka kiangah hong pai un. Lungsim tawldamna hong pia ning a ci tua i Topa hi. Halleluiah. Halleluiah. In i nuntakna sungah hong it penpen, i van gik hong puaksak nuam tua Jesu hi. Tangthu tomno khat hong ngen nuam ing. Nidang lai-in ah tu Thai gamah nupa, ta khat nei nupa khat om hi ci. Tua om in ah a lawmnu in pen hong kiten zawh kum hong sawt ciangin a lawmnu in ah nawi kensang nei in ah, nawi kensang neih ciangin zato a om dam zo, a dam zo ding maw, dam zo nawn lo ding maw cih kithei nawn lo hi mawk a, a pasal in a ngaihsun hih a dam lopi tawh om om mawk leng, kei zi nei lo, zi ka nei hang bang phattuamna om hiam ci-in ah a lawmpa in ah zi dang hong neihsan ta hi. Hong neihsan tak ciangin ah a lawmnu nangsa mahmah, langsa mahmah in zato ah kum nih kum thum om khit ciangin a ci hong dam ciangin ciah dingin a kithawi ciangin a ciah nang a inn zong nei lo. A tapa tawh a cih nang uh thei loin a om laitakin a bang ngaihsut hiam cih leh, aw, tu laitakin kei ka pa kiang ciah leng ka pianna ka pa om lai hi. Ka pa kiang pai leng ka pa a nuntak lai nak leh ka pa in hong sang ding hi ci-in a pa kiang pai in ah, a pa kiang pai ci-in a pa in hong sang lai hi. Ute naute, i nuntakna sungah zong maw khat veivei ciangin ah simmawhna, beidonna, haksatna, leitung hi haksatna a om lo ding hi peuhmah kei. Tua haksatnate i tuah ciangin khat veivei ciangin i ciah nading thei lo in ah lamkal ah i tavaih hun tam mahmah hi. Tuni-in ah tua i tavaih laitakin ah hong it den, hong mangngilh ngei lo a lungtang sungah, eite in hong mangngilh mah taleh, eite in mangngilh mah taleng hong mangngilh ngei lo a lungtang sungah hong ciapteh den khat om a, tua in Jesu hi. I van gikte pen mite tung i puaksak ciang hong kilehkik pahpah hi. Jesu tungah i puak nak leh Jesu in kilehkiksak nawn loin a tawp dongin hong puaksak tua Jesu in minthanna ngah ta hen. Nakpi takin lungdam ei. Johan a lian 3, a neu 16. Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin ama Tapa a um mi khempeuh si nawn loin a Tapa neihsun a hong piak tawnin a hong itna hong lak hi. Late number 3, tang 5-na. Lumin ka ihmu a, Topa in hong kem ahih manin ka thokik hi. Matthai a lian 5, a neu 8. Lungsim takpi tawh Pasian a zong mite Pasian mu ding ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Matthai a lian 7, a neu 7. Ngenin hong kipia ding hi. Late number 138, tang 1-na. Topa aw, ka lungsim khempeuh tawh nangma tungah lungdamna kong ko hi. Late nambat 32, tang 2. Nang pen tei a ning i, tei a Pasian. Nang pen tei a ning in, tabukna mun na hi hi. Joshua a lian 1, a neu 1, mapeina peuhpeuh aw, Topa mata nang tawh hong om hi. Late nambat 37, tang 4na, Topa sungah lungkim un, amah in na deihna hong pia ding hi. Topa tungah na vateng ap un, amah muang in, amah in hong sem ding hi. Philippi a lian 4, a neu 13, Khrist in na hong piak vangliatna tawh hihte khempeuh dawk zo nading thahatna nei ka hi hi. Galati a lian 5, a neu 13, itna tawh khat le khat kikhualna in zang zaw un. Late nambat 3, tang 5na, numin ka ihmu a, Topa in kei hong kem ahih manin ka thokik hi. Late nambat 32, tang 7na, nang pen kei a dingin ka bukna mun na hi hi. Hebrew a lian 13, a neu 19, khat le khat tungah thu hoih kibawl in na kihuh ding un mangngilh kei un. Late nambat 23, tang 1na, Topa pen tu banga kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam kei ding hi. Hello, sum dong nai kei deuh ni maw, Mang Sian Them Cilik. Tuni eite tawh a hong kihel thei zin nei hi manin ah, vaimuakna nei nuam hang. In, na min mangngilh lian maw, Nu Mang, Nu Man, Nu Mang, na omna panin ah nong din nading. Na innkuan uh a om teng hong ding vo leh. Indianapolis pan maw? A dang om lai hia? Tua teng lungdam ei leh na na tu kik vo. In, Malaysia pan kimu ngei maw? Nang lian kong tel lo hangin ah na tapa thei. In ah, Mangpi, bawlung kung pan siam ai ve. In ah, Pi Dawta kung ka pansak uh hi e. Na se lua. Pi Dawta pen Zomi lakah CK Khai in kung pan siam pen leitung bup ci lai e. Kung pan siam pen pen Pi Dawta pan a. Tua lai munah Mangpi na pang khai ve mah. Mawkmawk lo hi. In ah nakpi takin ah lungdam hi. Hih bangin ah Columbus te, ka lungdam uh tak ciangin ah lungdamna, mete lungdampih dingin ah nong pai manin ah nakpi tak lungdam ung. In nong kihel manin ah, kikhopna nong kihel manin ah zong lungdam hi ung cih, tua hong pulak nuam ing. In ah thungetna khat lak ding maw tua. A kisai khol lo ai sungah hin ka phawk mahmah om mawk in ah tua a huam thungetna om lo in i vekin ah ding ni la, i Zogam a ding thu i ngetsak ding maw? Zogam bek hi lo, Kawlgam a ding i phawk bangbang in ah deihtak ngen ngeingai ni. Inn ah tawh kidim in ah ka nuntaknate hong kem vanglian Pa Pasian, tu laitakin ah Kawlgam in haksatna tampi tak tuakin, Pa Pasian, hong uk kumpite i hong ukcipna hangin ah zong Topa, tampi takin genthei thuakin, bawlsiat thuakin, inn lum lum lo lum nusia in ah, Pa Pasian, a it mahmah uh, ka it mahmah uh, Kawlgam leitangah nuamtakin ah om thei loin, nek ding dawn ding le mailam ding thei loin ah ka lungmangin ah ka om uh hi, Pa Pasian. Nangma huhna nakpi takin ah ka kitangsam uh hi. Pa Pasian, Pharaoh lungtang a khel thei pa in Kawlgam hong khel thei lua na hihna ka hong phawk uh hi. Pa Pasian, haksatna sung panin ah hong honkhia thei Pa Pasian nangmah na hi. Israel mite saltanna panin ah a gum thei Pasian, nangmah in Kawlgam mite hong gumkhia ta in. Gilkialna panin ah hong gumkhia ta in, Pa Pasian. Zawnna ngauhna panin ah hong gumkhia ta in, Pa Pasian. Thanemna, pilna, siamna ka neih lohna panin ah Topa hong gumkhia ta in. Khatvei nangma gupna kitangsam kik ung. Nangmah in nong itna khutte hong van inla, Kawlgam khatvei thupha hong pia kik ta in. Pa Pasian, hong huh, hong panpih lecin piang zo tham lo mahmah ding hi. Pa Pasian, Kawlgamah Topa ka it ka mipite uh tampi tak COVID-19 natna hangin ah lumna mun tungah tampi tak om hi. Tampi tak man a nunna uh hong paikhiatsan ta hi. Pa Pasian, kidal nading zatui zong nei lo hi ung. Pa Pasian, lup nading mun zato nangawn nei lo hi ung. Pa Pasian, nangmah in kote i damna Mangpa hong hi ta in. Pa Pasian, ka dawn uh tuite, ka nek uh ante in ah tha in piang henla, natnate a dal zo Topa nong hisak nadingin ah thu kong ngen uh hi. Pa Pasian, a manlang takin ah hih natna panin ah ka suahtak nading un Kha Siangtho in ah Zogam Zomi Topa nangman hong lawngdam ta in. COVID-19 tungah gualzawhna Topa a nei nangmah Pasian kong belkhak man un ka lung uh dam hi. Zogam in ah khatvei nangmah tawh kinai kikna, Zogam in ah nangmah tungah Pa Pasian nasepna lamdang hangin ah lungdam kong kohna hong hisak kik ta in. Lungdam in ah Topa tuni in ah i sung man kong ki-ap kik uh hi. Khatvei nangman Kawlgam Zomite khatvei ngangvan kik ta in ci-in Jesu min siangtho suan thu kong ngen khawm uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Lungdam hi, tu kik ni. Khai le, sumpi donna ci ni tun. I tawi sumpite i khut ah hum in ah thu ngen ni. Itna tawh kidimin ka nuntaknate hong kem vanglian Pa Pasian, nangmah in thuphate hong pia in ah khangno pawlpi mi hi teng bang nangma maizong thei dingin a hun pha nong piak man ka lung uh dam hi. Pa Pasian, nong piak thuphate lak panin sepkhiat bawlna panin ah ka ngah uh sum le paite themcik kong khenkhiat uh hi. Hihte khempeuh nangmah in ah thupha hong piaksak inla, nangma minthan nadingin ah nong zatsak nading utin Jesu min siangtho suangin thu kong ngen uh hi, Pa Pasian aw. Nang bang kua dang om lo cih la tawh Topa min phat ning. Halleluiah. Halleluiah. Hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian min phatna khempeuh tang ta hen. Amen. I Topa khatvei pahtawi ziahziah ding hi hang. Topa hoih hi hi. Halleluiah. Topa hoih hi. Topa hoih hi kei tungah ci ni khatvei. Khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah. Khatvei lai. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. I khutbetna tawh Topa pahtawi ziahziah ni. I pawlpi sungah Topa in thupha tampi hong pia in ah, tu laitakin ah cidamna hong pia i Topa minthanna khempeuh tang ta hen. Amen. Damlote zong Topa in a om omna mun uah dam siangthona hong piaksak ta hen. Amen. Lungleng khuangai mite Topa in ah, ama vangliatna tawh hong tuam hen la, a hoihna tawh Topa in hong tuamsak kimciat ta hen. Amen. Tuni in ah Topa hoih hi ci-in ah i Topa phatkhawm ziahziah ding hi hang a, Topa kammal tang khat simkhawm ding hi hang. Paul Tha hong suaksak un hehpihna tawh. Roma lian 12 a neu 11 sim ni. Roma lian 12 a neu 11. Thadah kei un la, nakpi takin na sem un. Lawp mahmahna lungsim tawh Topa na sem. Khutbetna tawh Topa kammal pahtawi ni. Halleluiah. Lawp mahmah ding hi. Halleluiah. Amen. Lawp mahmahna tawh Topa na sem ding. Amen. Amen. I vekpi in Topa hoih hi, Topa lian hi cih la sakhawm ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Topa hoih hi, Topa lian hi, lungkham hun in hong huh a. Ama kiangah bel mite, ama kiangah a bel mite, a man limtak hong kem hi. Amen. Halleluiah. Hong phan ding maw Topa, hong phan ding, na vangliatna lamdang si. Halleluiah. Thukin zai ve lamdang nong itna, ka bel suangpi Topa Jesu. Lungsim tamkham lamet peite. Lungsim tamkham lamet peite, meigong tagah gim theite. Leivui panin nong lamto a. Leivui panin nong lamto a, Jesu hong itna. Amen. Halleluiah. Hong phan ning maw Topa, hong phan ning, na vangliatna lamdang si. Halleluiah. Thukin zai ve lamdang nong itna, ka bel suangpi Topa Jesu. Kha Siangtho in hong makaih a. Kha Siangtho in hong makaih a. Itna khut tawh hong len a. Itna khut tawh hong len a. Kei nong sap leh kong dawng ding a, kei. Sap leh kong dawng ding a, ka thusim kong hilh ding ci. Amen. Halleluiah. Hong phan ning maw Topa, hong phan ning, na vangliatna lamdang si. Halleluiah. Thukin zai ve lamdang nong itna, ka bel suangpi Topa Jesu. Topa hoih hi, Topa lian, khatvei lai. Topa hoih hi, Topa lian hi, lungkham hun in hong huh a. Amen. Halleluiah. Ama kiangah a bel mite, a man limtak hong kem hi. Amen. Halleluiah. Hong phan ning maw Topa, hong phan ning, na vangliatna lamdang si. Halleluiah. Thukin zai ve lamdang nong itna, ka bel suangpi Topa Jesu. Lungsim tamkham lamet peite. Lungsim tamkham lamet peite. Meigong tagah gentheite. Meigong tagah gentheite. Leivui panin nong lamto a. Leivui panin Pasian min hong itna bek hi. Praise the Lord. Hong phat ning maw Topa aw. Amen. Halleluiah. Na bang hiam na lamdang si. Halleluiah. Thukim zai ve lamdang nong itna ka bel suangpi to. Kha Siangtho in hong makaih a. Kha Siangtho in hong makaih. Itna khut tawh hong len a. Khut tawh hong len a. Kei dong sap le kong dong ding a ci Topa hi a ve. Halleluiah. Sap le kong dong ding a, ka thu sim kong hilh ding ci. Amen. Halleluiah. Hong phat ning maw Topa hong phat ning, na bang hiam na lamdang si. Halleluiah. Thukim zai ve lamdang nong itna ka bel suangpi to. A kipat cih la om ka Pasian. A kipat cih la om ka Pasian. Na khempeuh pianna kong piak Pasian. Amen. Halleluiah. Minthanna vangliatna nei Pasian. Van mi siangte phat den Pasian. Hey, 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 hey. Na kilawm, hey, hey, na kilawm. Halleluiah. Praise the Lord. Topa kilawm ve, phat sia sia ve. Hey, hey, halleluiah. Na kilawm, i Topa na kilawm, i Topa na kilawm. Piak dingin Topa. Huihpi le tuihual daisak thei pa. Tuihual daisak thei pa. Jordan gunpi khawlsak thei Topa hi. Gunpi khawlsak thei Topa. Lungkham buaina teng vengsak thei pa. Hutsang thei khempeuh phat ding pa ve. Khempeuh phat ding pa. Na kilawm, i Topa na kilawm, i Topa na kilawm. Phat dingin Topa. Halleluiah. Na kilawm, i Topa na kilawm, i Topa na kilawm. Piak dingin Topa. Tapa khat neihsun a hong pia pa. Tapa khat neihsun a hong pia pa. Na suahtakna lam hong honsak pa. Damna hauhna nopna hong pia pa. Hauhna nopna hong pia pa. Nuntakna hong thahatsak pa ve. Hong thahatsak. Amen. Na kilawm, i Topa na kilawm, i Topa na kilawm. Phat dingin Topa. Halleluiah. Na kilawm, i Topa na kilawm, i Topa na kilawm. Piak dingin Topa. A kipat cih la om ka Pasian. A kipat cih la om ka Pasian. Na khempeuh. Na khempeuh pianna kong biak Pasian. Minthanna vangliatna nei Pasian. Vangliatna nei Pasian. Van mi siangte phat ding Pasian ve. Te phat ding Pasian. Halleluiah. Na kilawm, i kilawm pen Topa hi e, ute naute Pasian hi e. Na kilawm, phat dingin Topa. Halleluiah. Na kilawm, i Topa na kilawm, i Topa na kilawm. Piak dingin Topa. Tuipi le tuihual daisak thei ding kilawm penpen a. Kei bangmah hi lo pi. Kei bangmah hi kei veng aw. Na maidawi a kicinna nei kei veng aw. Hoih lo pente hong it mah. Na kilawm hi Topa. Na kilawm hi Topa. Kilawm penpen. A sang pen munah nang hong liansak uh. Oh, a sang pen ah nangmah hong pahtawi ung ei. Nangmah hong liansak ung ei. Amen. Oh, nangmah hong pahtawi ung ei. Oh, la ba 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 ba. Hallelujah. A niam pente zong a it Pasian nangmah. A sang pente zong a it Pasian. Oh, nangmah thu sungah a kibangin a hong itna kilawm. I vekpi in a Topa tungah, Topa tungah lungdamna ko ciat. Hallelujah, hallelujah. Oh, Pa. Hallelujah. Hallelujah. Na kilawm hi Topa, na kilawm hi Topa, na kilawm. Biak dingin Topa. A sang pen ah nangmah hong liansak uh. Amen. Phat ding a kilawm Topa nangmah hi. Amen. Sanggam tuni in ah i nuntaknate Topa na i hoih lo pipi mah hong i mawhnate hong selsak in ah. Amen. I khialhna khempeuh ama sisan tawh hong sawpsiangsak in. Amen. Tawntung nuntakna munah hong tun khin i Topa hi. Hallelujah. Tua Topa khatvei i pahtawina in ah Pasian min phat khawm ziahziah lai ding ute nau. Oh, hallelujah. Pa aw, nangmah kicing kei lua ung ei. Nangmah hi lua. Nang bek mah hi ei kong muan kong suan uh Topa. Oh, nang lo in thei kei. Oh, praise the Lord. Hehpihna lamdang, hehpihna lamdang, singkuang tung ka mawhna khempeuh tuamsam, tuamsam. Hehpihna tuamsam. Amah it lo in ah, hong itna, hong nei lo itna tawh hong it man zen ve aw. Amen. Hehpihna lamdang singkuang tung ka muhna khempeuh nuam zo, nuam zo. Hehpihna nuam zo, nuam zo, nuam zo. Hehpihna nuam zo. Bangbang ka sem kei, bangbang ka sem kei a, koikoi ka tun zongin, bangbangin ka puk a, kei dong puk to kik hi. Ka zumna teng sem in, kei bang dong sang hi. Mi ding dong pangsak hi. Tu nong hehpihna. Ute naute, Topa tawh i vekpi in ah lungdam ko khawm ziahziah dih. Oh, halleluiah, halleluiah. Topa lungdam ung, tuni nangma nong itna hang bek, nangma nong hehpihna hang bek hi Topa. Oh, ko hoihna, ko phatna hi lo in ah, ka khialna, ka mawhna khempeuh Topa hong maisak. Nangma hoihna tawh nong tuam manin ah Topa lungdamna kong. Halleluiah. Oh, tuni na tate mimal tungah Topa nangmah in ah na vangliatnate a kibang in ah hong kote khialna sang, kote nangma i ompihna, nangma makaihna nuai-ah, Kha Siangtho lamlahna nuai-ah Topa nangmah in, oh, nisimin ka nuntak zawh nangmah in thupha hong pia in, Jesu min tawh thu. Halleluiah. Oh, halleluiah. Amen. Hehpihna vanglian. Amen. Hehpihna vanglian. Singkuang tung vai teng siangsak zo. Hehpihna lamdang. Hehpihna lamdang. Singkuang tung ka mawhna khempeuh tuam zo, tuam zo. Hehpihna tuam zo, tuam zo. Nang le kei Topa nong tuamsak hi. Maizum ding lo i Topa phat ziahziah hi. I Topa nang le kei mawhna khempeuh maisak. Hehpihna tuam zo. Halleluiah, halleluiah. Topa nang le kei mawhna hong tuamsak hi. Amen. Nang le kei mawhna hong sawpsiangsak hi. Amen. Tua hangin ah nang le kei in ah suahtakna ngah in ah, lungdam kipak takin amah min phat khawm thei hi. Amen. Tua i Topa tungah nakpi takin ah lungdam mahmah hang. I Topa min phatna pahtawina khempeuh tang ta hi. Tuni in ah Topa na tanu na tapate it bang lo hi mah ta leh hong it in ah, Pa Pasian nangmah in ah lawm bangin taza in ah hong pia Topa nangmah na hi a, gamluahza hong pia Topa nangmah na hi man ka lung uh dam. Amen. Oh, Pa Pasian, kote lamet ngam lo thuphate nong pia a, kote san ding a kilawm lo pipi nong sansak man lungdam lua ung ei Pa. Oh, tuni in ah hong pai na tanu na tapate Topa, kha gilvah takin ah Topa nangmah in lam hong zuansak ta hi. Pa Pasian, tuni in ah hih ciang, oh, nangmah phatna nuai-ah nangmah in hih ciang nong makaih man lungdam ngiat ung ei. Pa Pasian, nong gualzawhpihsate hangin lungdam ko in, aw nong kepnate hangin lungdam ko in, ka nei lai hun khempeuh Topa nangma Kha Siangtho hong makaih giat in ci-in, nong sepnahpihsate hangin ah lungdam ko in, Jesu min suangin lungdam hong ko giat a vanglian kong biak Pa Pasian aw. Amen. Khut beng ziahziah ni ei Topa hoih e, halleluiah. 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 Pasian in ah ama thu nungtate maw, ka gen theih nadingin ah ka nuntakna hong hawisak lai-in, kal khat sung tawntung hong cingkem in mate, Pasian in ah hun manpha hong ngahsak ahih manin ah Pasian tungah lungdamna ko masa ing. Tua ciang hong seh Sia Cin Cin tungah zong ka lungdam. Nidang zong seh ngei zel e. In ah kei kizo lo, kizo lo in ah khat veivei ciang nial zel. Nial zel in ah ka ngaihsut ciangah, hih tengah zong Pasian phatphat buang mate. Pasian i hong itna e. Kei tungah a ciam ngei lo bang kek khat a ka gen ding om lo cih pen, kei i nuntakna Pasian i hong nasep, na hong sepna mate, Pasian i hong ompihna hi zong gen leng mate, tua pen Pasian hoihna a gen mah ka hi a, ci-in ah nungang cih ciangah nial nawn lo e. Thumang ta, thumang ta in ah hong ding hing cih maw, Sia Cin Cin tung le khangno makaihpih lawm le gualte tungah zong lungdam. Tua ciang tuni tak hun zang nu zong kicing ta kei leh thu ngai dinga hi zong mate, Pasian lunggulh ngiat a a hong pai nu le pate ahi zongin, khangno, naupang, ulian a kuamah peuh tungah zong nakpi takin lungdam hi cih lungdam hong ko masa nuam ing. Lai Siangtho mun khat hong sim masa ning. Den zong nauten hong sim khin in na maw. Matthai a lian 7, a neu 7. Ngen un, na nget uh leh hong kipia ding hi. Zong un, na zon uh leh hong na mu ding uh hi. Kongkhak na kiu un, na kiu uh leh hong kihon ding hi. Khatvei hong sim lai ning. Ngen un, na nget uh leh hong kipia ding hi. Zong un, na zon uh leh na mu ding uh hi. Kongkhak na kiu un, na kiu uh leh hong kihon ding hi. I simkhiat Pasian kammal i tan ciat in ah Topan thupha hong hisak ta hen. Lai Siangtho munah ngen leng ngah ding, i zon leh mu ding ci e. Kongkhak kiu leng hong kihon ding ci-in ah, tuni tak ka gen ding thu maw, a thulu dingin ah bang guan ka hi hiam cih leh, Pasian in ah, bang hangin Pasian in maw, thu i nget sim ahih kei leh i thunget khempeuh hong dawng lo ahi hiam cih thulu tawh, kihanthawn ngamngam cih dan zong hi tuan loin maw, Pasian in kei tunga nang sepnate ahi zong e, tua kei i muhna le kei i sandante ahi zong maw, hong hawmsawn nuam ing. In, a thubulpi ah bel thu thum hong kiging in ah, khatna hi leh, bang hang Pasian in ah i thunget simin hong dawng lo hiam cih leh, khatna ah thu i nget ciang ahi diam aw, ei pen duhop den hi e, duhop den, ahih kei leh huaiham lua maw, Pasian in ah hong pia in tua pen lungkim lo in phunphun hi mai, phunphun hi mai ei bel. Mihingte cih pen lungkim cih om lo, phunphun. Pasian in ah, gentehna khat a ci ni ei. Ya, pa ta khat om ding. A tapa in ah pa kiangah, "Pa, puan hong leisak o," ci maw. a puan pen a deih dan gen, a pa kiangah, "Pa, ken tua dan tua dan deih, ang hon hi ding, gawlan nei ding, a ban sau ding," ci. A pan ama cih dan teng lian a zonsak, mall bang a pai kei, a pan sun thapai bang a na buaipih kei ding, inn hong tung kisin hoih lua, a pan zong mu hoih sa lua. A tapan bang ci hiam cih leh, "Pa, tua a gawlan tunga maw, a kuat dan ken deih lo, a gial khat ken deih lo," ci tektek e. Ei mihingte pen Pasian in hong pia napi in ah, cidamna hong pia, Pasian in ah, "Aw, ka tanu, ka tapan hih hong ngen ahih cianga," ci, cidamna hong pia, hong pia ta, i ci zong dam, na sem zo, sangkahte zong sangkah zo ci ni. Tua pen khuang nim pian dingin thangui khawng na pian leh, "Topa, kei a bang ci kei a, ka thangui na thapai, nang om lo maw bang hi den kei mai." Tawmcik in a sim a, "Topa, nang om lo maw bang hi den kei mai e." In ah, ei mite pen Israel-te tawh kibang mahmah hang cin mate. Israel-te zong, Pasian in ah Mosi zangin Kanaan gam ah na paipih laitakin ah, a nung uah hileh Egypt mite in delh ta, a mai uah le San Tuipi om. Tua cianga cimawh, cimawh laitakin ah, "Topa aw, hong huh kei lecin kote simang ding hi ung. Hong huh in," ci. Hong huh in zong hi nawn lo. A makaite mawhsak hi ta maw, "Bang hang ang paipih na hiam? Bang hang ang paipih na hiam?" Hua tengah mi sila in na sem le ung pen an ka kham ung a hi ung. Hih tengah pen lametna bei hi ci, kiko kei. Mosi zong cih nading thei lo, Pasian in ah tua banga lamet bei a om laitakin lametna pia in mate, San Tuipi kantanpih. San Tuipi kantanpih a muhna mah ah Pasian in galkapte, a delh galkapte zong pen tui sungah lawn, sisak maw, a galte a muh tang mah uh a si, Pasian in zong that mai hi mai, amau khut zong zat kul vet lo hi lai. Amau thah la kul lo, amau do la kul lo, Pasian in dosak ci mai ni maw. Pasian dosak a veka si ngai. Tua pen lungkim lo. Tua bek tawh lungkim lo. Pai, an duh, a hua teng a muh khitsa pen tua zaw a lungdam ko ni zong hi nai lo. Bang hang mah hi pai leuleu, bang hang tua cih lo Topa, bang hang paipih lo, bang hang tua hong pia lo, bang hang hih tengah kote a si dinga hong paipih na hiam ci e. Tua ahih cianga bangci Pasian in hong dawn den mah ding mate, ei phunphun e. I phunte tawmcik mahmah khiam lehang zong hong za ding pa mate, hong pia ding pan zong pia nuam deuh ding e maw. Inah tua ahih cianga phunphun nawn kei ni in, thu i nget le zong mate, a phun lam khiamin a nget lam a khan zaw leng. In tua thang pia nuam ing in, nidang lai-a lampi khatah, moh zuak maw, moh neuneu a zuak papi khat om inah, tua papi pa pen a tapa sangkah nading na dang sep ding la nei lo ahih cianga, tua moh zuak tawh a tapa sang sum ding tua ba thalawh in om hi ci. Tua le tua moh zuakna ngei-ah pasal khat zum nasem khat maw, nisima ama zum lampi tawh tua moh zuak pa kiangah pai den kul e, a lampi ahih cianga tawn den inah, a tot sima tua pasal panah a mai-ah sum bung khat koih in a tungah, hih ka moh zuakte pen ka ngah zahzah tam man lo hi, pek khat le pia 50 bek hi maw. Hong api lecin hih nang i nong leina pen ka tapa a dinga sangkah nading ahih ciang hong huh mah tawh kibang hi teh cin lai at inah tua moh zuak kawmkawm hi ci. Tua le tua zum nasem pa nisima a pai den panah tua lai a muh cianga a moh pen laksak lo, a moh laksak lo in ahi hanga sum pek khat le pia 50 pen zum a kah sima nisim pongmana maw, tua bung sungah koih den hi ci. Papi pan zong mu in ahi zong inah bangmah gen, kam khat zong gen ngei lo in ahi hang tua pasal pa i sum koih zah pen en maw, en inah mu den hi ci. Pai toto, pai toto in pasal pan la koih zel, a hua a zuak pan la bangmah gen lo inah, tua le kha khat khawng a cin cianga, zum kah pasal pan pongman a koih ngei dan ma, koih koih in ah, tua le mual a khupdet tak ciangah papi pan sam kik hi ci. Aman zong a lungsim ah tua zum kah ding a pai pan ah, aw, kha khat sung bang pia ta ka hih ciangah hih pan ah ka piak pen lungdam ei hong ci ding hi inteh ci lamen khinkhian a va pai kik a leh, tua mohsuak pan bang ci hiam cih leh, tu laitak maw, i gam sungah sipuai hoih loh tawh van man khang in ah, hih ka moh bawl nadinga mangbuh ka leite zong tam man ta ahih cianga moh khat ciang pek khat le pia 50 na zuak nawn keng, pek nih ta hi ci hi ci. Tua dan ahih cianga ei zong tua dan mah e mate, Pasian in nisima i kisap ding hong, i kisapna khempeuh hong pia in ah, ahi zonga Pasian in pek khat le pia 50 ang cih lai-a, i cih lai-a, Topa hih hong pia o ci. Gentehna, mawtaw a kang pia o Topa, kei pen, kei lian bangin kigen leng, Topa nasep hoih hong pia o, inn pan gamla lo ding, sangkah lai ka hih cianga, khe zong tawh kipai thei ding, ahih kei leh ka mawtaw tawh minute 15 val pai kul lo ding, tathi a hoih hi ding, sum zong a hoih khom za hi ding, kitawl lo lo ding hi lai. I nget ciang maw, kitawl lo lo ding, Topa tua hong pia o ci. Pasian in hong pia ngei in ah, tathite zong thudik lua. Pasian kiangah i nget lai-a zong kitawl lo lo ding ci i cianga Pasian in mi zong tamsak lo lo e, customer tamsak lo lo in, busy lo lo ci ni maw, busy lo lo in ah, an bel hong pia. Tua cianga khasum zong pongman a hong pia. In nipi khat khawng sep khit cianga en customer la hong pai mel lo, busy mel lo in ah, tathite la hong en gualgual pen khawng ahih cianga, Topa koici dan a le ka nasepna thadau huai lua, mi la om lo sai ci a koici dan a hia kici e. In kiphun hamtang maw, kiphun hamtang in ah, Topa kiangah i nget lai-a, Topa tawl lo lo ding, i thunget hong dawng lua. Topa nasepna pongman ding hong pia lua. Ka khasum zong pongman ding, busy lo lo ding hi lai, busy lo lo ding, tathite bang busy lo lo liang in ei bang en gualgual cianga la nuamsa tuan lo i cianga Pasian kiangah en lungkim hun nei lo e. Khat veivei zong ciangin ah tuate khempeuh khiamin, phunphun lam khiamin mate, hanhan lam khiamin, lungkim lohna khempeuh Pasian kiangah, Topa aw, Topa aw, Topa aw, i cih sangin hong piaksate khat veivei ciangin phawk kik zelin mate, hong piaksate ngaihsun zelin, ahi zong lungdam ko kawm zelin, hi lehang Pasian in ah hong pia beh ding mate. Aman ah ngen un hong ci ahih manin hong pia beh ding hi cih a khatna gen nuam ing. Tua ciang a nihna pen thu i nget ciang bang hang ngah pahpah lo i hiam cih leh, thu i nget cianga ngen, khatvei ngen i ngah kei a leh khasia maw, ahih kei leh lungkim lo a ei khawl pai e. Thu i nget ciang, gentehna in ah, naupang khat in a pa kiangah, a pa i cih dan mah ei khangno bekbek i cianga maw, naupang le pa ta in hong genteh ing in, Pa aw, but khedap khat deih ing ci. Tu kha kipat banga ngen in. Ahi hang en i khasum ngah nai lo, a pa na khasum ngah nai kei leh pia nuam lua, ahi zonga a tapa in a nget pen tu le tu a pia ding hi leh a pan sum nei nai lo ahih ciang pia thei lo e. Pasian in pen ahih leh a nei lo hi lo, nei mah. Ahi zonga lungkia lo a i ngetnget ding mate, lungkia lo a i thumthum ding le amah i hopih den ding. Bang hang hiam cih leh Pasian in hong pia pah hi leh tua vantungah ei na lungkim ziau in en amah mangngilh thei e. Mihingte lungsim pen hi ziau lua maw. En, ken kei nuntakna bang ahih leh, hih teng kong tun uh pen 2014 ci leng, kum sima siapan New Year Eve ta cianga laidal khat tawh kum khat a ding cin ah thungetna pulak ding, pulak ten piah ding cin, ei lungsim sunga maw, ei i deih velvel nam guk nam sagih ahi zong i deih zahzah atsak ci leng, 2015 hiam aw, 14 bei a zaw phawk nawn keng in, 15 pana pen thu ngen e, laidal tungah at, Topa tua, tua, tua ci nam sagih ta khawng kum sima at kei ve. Tua pen a masa 2015 kuma ka atte lak pana kum bei cianga, 15 bei cianga, 16 a lut cianga ka et kik a leh Pasian in kitel taka ka ngette lak pan maw, sagih ka at lak pana thum kitel taka hong pia e. Tua cianga Topa lungdam lua cin tua a tungah lungdam ko inah, tua pana a nuai-ah ka ngah nai lohte pen khawl tuan lo. Topa nong piak ding mah hi ziau. Hong pia o Topa, ken tua deih ahi kei leh tua kisam, tua lunggulh pen ing, tua hi cinah at e. Saupi deda zong hi vet lo. Gualtom no a behlap den, behlap den in kum sima, kum sima ka hih leh 2019, 20 cianga Pasian in a vek ang pia ta e. Lungkiat loh ding ka cihna hi maw, tua pen khat veivei ciang mihing i hihna tawh en thu ngen inah i nget tam lua, khat veivei zong ciang i kisapna tam luat cianga i nget masak hong pia, ahih kei leh hong pia nai lo a en tua i nget zong mangngilh thei e. Mangngilh thei in a dang kingen thuahthuah, a dang kingen thuahthuah, tua dana hi thei inah, tua dana Pasian in hong piak cianga i phawk lian leh ahih kei leh tua siapa i hong hihpih dan ahi kei zong, ei mahmah in zong laidal khawng tawh ciamteh in mate, i deih vilvel gentehna in, Topa ko innkuan in tu kum a ding inah inn ahih kei leh mawtaw sangkah ta ding ka hih man inah Topa mawtaw kisam ing ahi zong, tua dan i nget ciang inah ei mahmah in ciamteh ding inah mate, i theih sitset nadingah tua pen lup ding ciang ahi zong, tua thungetna pulak den, pulak den, bang hang hiam cih leh, dena ka cih dan mah, i pate kiang khawng zong na khat i kisap cianga, khat veivei ciang amau ei a bek tawh a na buai hi lo e. Inn sunga ding khawng zong tawh tampi taka dinga buai ahih cianga hong na phawksak lo thei. Tua dan cianga remind zel di e maw, Pasian zong Topa tua hi, Topa tua hi, zingsang ahih kei leh nitaka ni khatin khat vei beek ahi zong, ahih kei leh nipi khatin khat vei beek ahi zong, Topa remind zel ding e. Topa tua hong pia nai kei teh, Topa tua hong pia nai kei teh. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho sungah, Maka a lian 11 a neu 24 na sungah hong sim masa ning ei. Tua ahih manin note kiangah kong gen inah, na khat peuhpeuh na nget uh ciangin ngah ding ci-in um un. Tua hileh na nget peuhpeuh uh na ngah ding uh hi ci hi. Amen. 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 Tua ahih ciangah um cite ding e. Topa remind zel ding, Topa kei tua hi, Topa tua hi, i nute i pate kiangah zong na i deih ciang khat veivei ciangah nungak pipi, nupi pipi zong khat veivei ciang kingek tangsak a i nget hun om e. Tua dan mah, Topa kei tua hi, ka kisap tua hi, nong piak loh phamawh hi, nong piak loh phamawh hi, ci-a mate ngen lehang Pasian in a nunung ciangah mite a cih dan mah, a nunung ciang nawngkai hong sak dong liang dinga ngen peuh leng Pasian hong pia lo cih om lo. Ahi zonga tua i nget ciangin ah upna takpi tawh hong pia ding hi ci-a muanna takpi tawh i nget ding kisam hi ci maw. Tua ciangin zong, Pasian i hun le mihingte hun kibang lo ahih ciang ngak zawh ding kisam e. En mihingte in Lai Siangtho sungah cih mah banga mihingte in Pasian in ni khat a cih pen mihingte adingin ni 1000 zong hi thei ci e. In, en Pasian hun thei lo. Gentehna in Pasian tungah thu ngen in ah tua i nget pen Pasian in nang ading kei adinga emergency a yipaw a sak a leh zong hong pia pah ding e. Tu le tu a kisam ahih leh, aman a kisam a sak leh mihingte muhna ahih leh Pasian muhna tuam tek ahih cianga kisam a sak luat nai kei leh zong dam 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 a Pasian hong pia thei ahih cianga ngak zo ding in. Abraham nuntakna ah Pasian kiang, Pasian in ah, vantung mite sawl in ah, Abraham aw, nang sung pan leitung mite piang ding hi, Leitung mite i na suan le khakte vana aksi zah, lei-a sehnel zah ci-a Pasian kamciamin vantung mite va sawl maw, Pasian in ah va gen hi. In mihing hihna ci le sa tawh Sarah in na ngak zo lo e. Sarah in ah tua Pasian i kamciamna na ngak zo lo in, a nasem a silanu Abraham zi dinga hong piak ciangin ah ta nei mah hi. Ahi zong Pasian in na sila tawh na ta tungtawnin na ci lo e. Nangma suan le khak a cih nopna a zi tungtawn mah a Pasian in ci ahih manin, Pasian i cih lohpi ci le sa tawh ahih ciang a innkuan sungah amau mahmah midang i hi hi loin amau gel tawm tawh, mate, amau i gel tawm tawh, tualgal i ci dia, innkuan sung a buaisak ding meikuang amau man va tawh e, meikuang amau man va piangsak, mi sawl zong hi tuan loin tua dana va piangsak in, Pasian i hong cihna mang zo lehang, pawlkhatte kum 1 kai ding, pawlkhatte i thungetna pen kum 5 kai ding, i thungetna hong kimu lo, hong kidawng lo tawh kibang ding, ahi zongin khatvei teitei ciang Pasian a phi hong ngahsak ding maw. In ah lungkia lo in ah ngen tawntung ni. In tua i thungette zong upna takpi tawh ngenin Pasian zong remind zel ding, phawksak zel ding, Topa hih hi, Topa tua hi, Topa tua zaw kisam lai hi, tua hong pia ta teh Topa lungdam, tua zaw kisam lai hi, ci ahi zong mate, Pasian remind zel ding kisam hi, ci a nambat nihna hong gen nuam ing. Tua ciang, a thumna ka gen nopna, Pasian in pen, en i nget sam hang Pasian in ei a dinga a hoihte bek, ei a dinga hong hoihsak ding, ahih kei leh i nuntakna a hoih a piangsak dingte bek hong pia maw hi. Dena ka Lai Siangtho simna Matthai a lian 7, a neu 7na a nuai-a sim suksuak lai hi leng, a neu 9na pan hileh, Pa ahi note khatpeuh in na tate uh anlum hong ngen leh suangtum pia ding na hi uh hiam? Ngasa hong ngen leh gul pia ding na hi uh hiam? Note mihoih lo hi napi-in na tate uh tungah na hoih piak ding ngaihsun thei na hi uh leh, vantungah a om na Pa un a ngen mite tungah na hoihte pia zaw mahmah ding hi lo ahi hiam, ci-in, hih teng pana kong lakna hileh, hih tenga bel a cihna, anlum ngen leh suangtum a pia ding kuamah om lo maw, Pasian i a cihna. In tua a cih dan mah a, en ei leitung ci le sa tawh ei tun kisam vat ih cianga, en na khat ngen vat in, tua pen Pasian muhna pana ei a dinga na hoih lo thei e. Tun hileh, nasep hih tenga a kimang vat dingin tua en i muh khat benefit hoih ziau, benefit hoih ziau in ah ei muhna ah khasum hoih ahih cianga, ahih kei leh Medicaid hong kha va ahih cianga, ka sang tawh kinai ahih cianga ci ziau in ah, ahi zonga Pasian muhna pana, aw, hih nasep pia leng pen ka tanu a nasep senpi lo kha leh kei tawh kigamla ding, biakinn zong pai thei lo ding, off day khawng ngah kei kha leh, tua dana Pasian in ah ei a dinga saupi amah tawh i kigamlat loh ding deih mana hong na senpi sak lo ziau thei e. Tua pen en thei lo thei in, tua cianga ei phunphun zel in, Pasian in ah, i dam loh khawng cianga mate, i kim i pam ah, i dam loh khawng cianga leh Topa hong damsak lecin tua ka hih ding, tua ka hih ding khawng cin ah, ahi zonga tua tawh thakhat a hong damsak vat leh, nei hih ding i cih teng sanga i ciam loh tampi tak khawng en va hih zialzial in a tua i cih masak pen hih tenga lungdam koh ding ahi ziau zong, Pasian tungah lungdam koh ziau ding ahi zonga en na mangngilh ziau i cia, Pasian in, aw, ka tanu pen a dan ka theihsa hi. Ahih cianga dam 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 in hong phawk phawk phot lai leh cih dana zong mate, tua dana khat veivei ciang zong hong dawn pak loh hun a om lua maw. Ahih cianga Pasian in ei a dinga a hoih pen hong gelsak den hi ci maw. In Pasian in i thunget sima hong dawng den bang hi leh, i heh laitaka i thunget khempeuh hong dawng le pen mihing ci kei ni, i kim i pam a mite zong ci nai kei ni, ei sangkahte pa diakdiak bang i ngei a khat in bang suvat dingin hong hehsak lian le i kampau masak pen piang pah vat le bel a laisai. Mihing zong hi nai lo, i kim i pam a lopate ahi zong a, i kim i pam a muh theihna khempeuh leitung a nuam a sa lo ding tam lo kha ding e maw. Tua hi cianga khat veivei zong ciang Pasian in i thungetna ahi zong i pau vatvatna maw, Pasian tungah Pasian tawh i pau vatvatnate hong dawn pakpak lohna zong ei a dinga a na hoih zaw. Kilak kik thei lo e, i pau khit ciang i genkhiat khit, Pasian kiangah Pasian aw tua ci o ci a i hih khit cianga i pau pen kidok kik thei nawn lo, a pau khin i ta i cianga maw. In kilak kik thei lo e cia, tua dan zong Pasian khat veivei ciang dawn loh hun cianga zong ei a dinga na hoih zaw ahihna mel zong mate mihing lam pan khat veivei ciang kithei lo in. Tua ciang Pasian in khat veivei cianga na a sep ciang mihing muh keikai a ia, Topa sum kisam lua ing, sum kisam lua Topa nangman sum hong sik o ci. I thungetna hong dawngin van pan hong khiat kaih cih zong hi tuan lo e. In tua ka gen nopna in ah Zangkong a ka om lai uh pen ka nun thu ngenngen e, ka nu hih dana cinate kiang kong ah pai zelin thu ngetsak cih dana kisam zel a lawmte Sihzangte tawh nunem a cih khat tawh kithuah thei tua le Siamah Cing a cih khat tawh, tua pen amau hi ah, tua hun laitaka Sihzangte a tamzaw pen Malaysia khawng pai e. In a kihon mahmah laitak cini ei lan naupang luan en la tua dan khawng thei se lo in i lungsim ah pen bang om hiam cih leh, ka pa Malaysia a om ahih cianga ka pa na khat veivei ciang sum hong khak ciang ko unau li nga bang sang kah hong khak pen amah zong nasep senpi lo pipi a teng khat teng nih hong khak pen ua lam pan kizang thei vet lo e. Tua ciangah phun pa sum kisam hi den, kihoh nak le pa sum kisam hi mai. Tua pana ka nu kiangah zong nu khat veivei bang ciang amah thungen a pai ding hi ta e. Nu khat veivei ciang thungen cih sam hang ko ka an nek ding uh om nawn lo pi e, ka sang sum ding uh om nawn lo pi e, ka moh phu dih uh e khawng cin khat veivei ta kiphun e, kikhasia thei in ah. Tua pen Pasian in ka nu tungtawna mate tampi tak tenkhan sang piak bang hiam cih leh ka nu tua dana i na ding tua dan khat veivei cianga a senpi lo hang va pai kankan e. Amau a tuaten zong thupha hih dana hong pia zong om mah maw, lungdam kohna cih khawng a, moh cih khawng, antang cih khawng pia om mah inah. Amah va pai khin inah, sun nai 10 khawng a sa ciang ko ka unau tawh a inn om ci leng, ka inn nuai uah Kawlte phone sai khat om ci leng tua ka phone ko a ding a hong pai inah. Lamen dihdih lo khawng cianga Phansudan a a om ka pu inah hong ho. Ciang Bawi, na unau nih khawng pai uh ve vua, tuni mohphu tawm ngai ing inah, na unau tang ua ding mohphu hong la vat ve vua khawng ci ziau e. I thungetna pen ka nu in i an ding hi a tawpna hi khawng cih khawng cianga pen i lungneu mahmah inah Topa hong pia uh i cih pen van pan hong kiat pah lo hang ka pu khawng na zang ziau e. Ei i lamet mahmahna hi le pen ka pan hong khak zihziah ding hi thapai e maw, ei i lametna pen. Ahi zonga Pasian in tua dan khawng na zang lo, midang khat khawng na zang ziau e. Midang khat khawng inah, aw, Nu Niangte tuni ziah ka an kamteh lim ci deuh in tawm khawng lo in va kholh ning khawng cin hong pai ziau in ei kisap mahmah khawng tawh na kituak in tua dana Pasian in pen i nget cianga muh vat a direct taka hong piak lo hang indirect a mate tuaihuaih ni a Pasian in khat veivei ciang inah i thungette hong dawng hi. In tuate pen en khat veivei ciang kiphawk lo e, hong dawng lo tawh kibang, hong dawng lo tawh kibang, a kai lua tawh kibang, hong pia nawn lo tawh kibang in i lungsim a bei dong khawng cianga mate Pasian hong pia thei pan. In Martha le Mary te zong a sanggampa uh Lazarus pen cina si. a sih ma Jesu ko uh, amau lametna le Jesu pen a sih ma va pai dingin ah, a cina khawng, a cina a natna teng va lawnsak ding, va damsak ding, amau mihing lametna maw, lametna. Ahi zong pen Jesu in a thei lua, ahi zong va pai pah lo. Ni li bang a kai khit uih ta ding e. Mihing muhna pan lametna bei ta, kai lo ta. Ahi zong na Jesu in ni li a kai khit hanga ama i hihna le ama vangliatna musak nuam ahih cianga a kisap hun lian bek ciang va pai in, ama tungtawna mi tampi in la Pasian hoihna muh lawh tuam, a sanggampa uh la thokik, amau la lungdam, tua kawmkal ah bang hi lai hiam cih leh Martha bangin Jesu na mawhsak man lai e. Topa nang om hi lecin si lo ding hi ci. Khat veivei cianga i tua den, tua den zaw zong mate i khiap theih ding. In ka tawpna dingah, a tawpna chat lina ah, Pasian in ah hong sinsak nuam phot maw? I thungetna hong dawng lo i cih pen i sin ding tampi tak om lai ahih mana hong na pia nai lo. Dan ia en mit tawh mu nai lo, hong pia pah lo hi cih, Joseph nuntakna zong Piancilna 37 pan sim suksuk lai i theihsa mah hi. In mangmu, mang a mat ciangin ah Pasian in a ute i tungah a koih ding pen Pasian in gen khin maw? In ahi zonga Pasian in tua a mang pen naupang ahihna tawh a man a pa khia va ko. A khiatna man a thei maw a thei lo cih kigen lo e maw? In Pasian in koih lo ding ci-in, Pasian in ah a ute tungah koih ding cih thei napi in, ahi zongin ah tua a gen khit a pa i inn sungah a om laitakin a ute tungah koih pah le pen Joseph in tua za, amai a power pen khawng na thuak zo lo thei e. Thuak zo lo, ahih kei leh pawlah maw, pawlah khawnga na hi thei in ah a ute tung khawng na kiliansak vat thei ahih cianga Pasian in pen a niam penpen pana kisinsak in ah bang ci hiam cih leh a niam penpen nuntakna ah a masa zuakna thuak maw? Midang zuakna hi lo lai, sanggam u le naute, pianpih laizomte i bawlsiatna, zuakna, pampaihna va thuaksak masa. In tua teng a tua laiphina a on cianga Pasian in pia tuan nai lo. Kumpi inn a va puak lengleng. Kumpi inn a tun cianga zetna tampi a patna pana a nasia zaw, a nasia zaw, a sang zaw, thuak lah ding tampi tak va thuaksak leuleu. Ong tua pana bawlsiatna thongmial sungah tampi tak vei mete. Thuak leuleu, thuak leuleu. Tua teng khempeuh hong zawh dikdek tak ciang Pasian a mai a ciamsa. A ute tung bek hi lo, a gam khempeuh makaih dinga Pasian in kicing tai, zo ta cei, hih taktak zo ta cei cih cianga tua a mang a cih piak dinga a khapsa pen na pia pan e maw? In, ka cih dan mah a, mi dana thu gensiam hi lo in ah, hih tungtawn in ah keima nuntakna tawmcik khatte a ci hong pang nuam lai ing. Ka pa'n Malaysia pai ding cih hong sap cianga ka unau tong ua, ngaihsut dan tuamtek hong lut e, sangkah laitak i cianga, kum 13 maw, 14 kim maw le khawng hi ning in ah, ka ngaihsutna pen Malaysia pai ding, mi zong sangkah thei cianga ei sangkah kha ding, ka nu le ka pa'n na sep theih leh ci. Tua tawh Malaysia pai nuam lua, lawp lua, tung in tun lian le a laisai lamet dan teng phiu ke ngai lian. Inn sap ding, ka pa na inn kituah ding ci, ka tunna uh pen ka khuapihte uh amau hi dana inn bul khat na om in tua hong tungsak phot e, zan khat zan nih khawng giak ai cia tua bel phat a om lai. Nipi khat khawng cianga inn sapna tung ta. Ka pa na bang ci masa hiam ci leh, nong paina uh pen leiba a pai i cianga nang le na u cianga na sem phot ding. Ina, na nasep kawm uh a note nih bel nitak lam ai kei leh zingsang lam, nitak lam nasep na ngah uh leh zingsang lam a sangkah kawm ding ci e. Aw, tua sangkah ding na cih leh zong senpi ci. Ok ci. Ahi hanga la mi tan la kipha lo, tun bel tom mah na veng ahi zong tua sang tom lai e. In ka pa nasep viu ding hong paipih inah ka ni ua pau thei vet lo kau ciang tawh ka pa zui kei khe tawh pai to ngan ngan nai lang khong ka pai uh ciang a tung to ka ta thi ding uh hi ci ka pan hong lakin sen nupi khat gilo tuak lua en nge ngai e. Inah ka pa kiangah en bala cih teng thei lo lel i ca ka pan batang pian in ama tel dan i lo diam maw. Inah na ka sum ding uh pen Malay sum 600 ci khan hong pia ding, zingsang nai 6 pana hi ding inah sun nai 2 le lang dong. Tua pen suna khatvei an ne thei, aman an nek man ding sum pek li hong pia ding ci e. Inah nai 3 dong ai cianga nai 3 a ciah ding tua dan naupang hihna tawh thu tampi ngaihsun loin tua nasep theih ding le a dang a hun awng ding teng ngaihsun ziau inah okay ci. Ai hanga lut inah ai tua hun laitaka nasem kipante pen a tamzaw pen uliante bang hileh 700 nuai om nawn lo e. Ka pan 600 hong cih cianga pa 600 tawm lo lo maw ci e. Taleh ka pan no pau thei lo lai tua cianga na kum uh cing nai lo lai cianga tua mi tampi nong deih nai lo inah amau hong deih zong i lungdam ding hi zaw ci. Cianga okay okay ci. Sem sem in ka ta thin uh gilo lua e. Gilo lua. Topa kei sangkah ding a pai ka ta thin uh gilo lua kei hi dan tawh sangkah zo lo ding ci e. In ka pa kiangah pa kei ut nawn lo, ko ut nawn lo ci. Kha thum bang sem ta ka pan mi hileh kha sum kikhan pahpah lai napi inah ka pan pen hong thuaksak teta mai e. Thuak kha thum sem khat veivei cianga i kah hun bang om naupang ih cianga visa a mai khong ang hap ek ciang na kisa ziau in thu tampi ngaihsun lo kikap ziau e. Inah pa hi dan pen piang kei khawl nung ci le hang lah tua teng tawh ka sep uh kha li kha nga ciang ka nu hong dam lo lai lai e. Ai cia sep loh phamawh semsem in a tunga bel sangkah kawm e. Sangkah kha li kim khong sangkah kawm man inah in tua dana sangkah kawma i hih cianga nai 3 banga ciah in kisil in sang va pai le hang pen i zinglama lol lai cia i tawl teng tawh e. I lai zong i lunga lut zo nawn lo e cianga tua pan sang khawl in full time a sem vet inah ka lungsim a thu ngen Topa Mali kong ka pai dinga kong nget pen ko sangkah kha ding ai, na ka sep uh le zong part time hi ding inah ka nu le ka pate zong huh veve ding ko a ding zonga sangkah thei ding ci a Topa nang ko i dana na nong sepsep sak pen ka ta thiu le a nuam hi le phadawm lai gilo lua ci. Thu ka nget uh cianga kap khat veivei bang ciang pen calendar ya na sem tuni ciah cia inah calendar pen ka lupna ngei uh ah ta thi ten kha nong piai cianga tua khai lingleng e. Tuni zo hang ei ci man cit to. Tuni zo hang ei ci kal khat a cin ding bang ngak lah lua e. Tua dan pipi a nasa pipi a semin khat veivei ciang bang ka pa tunga khasa liang e. Nasep a om lo hi lo Malaysia sungah nasep tampi om napin bang hanga 600 tawh kum khat bang semsak a pau thei lo ciang kitawngtawng lai mun dang a te hi le pau thei kei ta le pau a tawng kei ve aw min sem mah ci. Ahi zonga tua pan ka khawl ciang bang ten khansa la ka hiam cih leh tua kum khat ka sep khit ciang tua pan ka khawl lian cianga ta thi dang kianga ka sep ciang ta thi gilo bangzah takin Sente gilo a ci ong pai hang nasep ding ahi le ken kihta nawn vet lo e. Sem zo ta Topa ken zo lua. Kei huah tengah ken kum khat sung bang kap lianga sin khin zo ta ci e. In ka pa in a bang ci hiam cih leh Malaysia hong paite pen tua dana ta thi hoih khawng mate ta thi hoih khawng kiangah sem pahpah le pen ta thi gilo khat kiang khawngah sem kha leh thuak zo lo in tai pahpah hi, nasep kho lo hi hong ci e. In tua cianga ya kong pai dong uh ka pa i ta thi lui khat kiangah sem in ka ta thi pan bang ci a hiam cih leh a huai aw, no pen hampha lua uh teh, no Kawlgam mi hi tenga kei kianga hong semsate maw, kei nuai pan zong US a pai tampi tak om hi. Tun no zong pai ta ding ci. Ka pai ding uh bang, tentan ka kah uh bang a theih ciang ka tathipa khasia lua, nipi khat bang paupih lo liang e. Bang hiam cih leh hong eng lua hi ta. Bang ci hiam cih leh, aman tapa khat le tanu nih nei ina, a tate zia a veka New York ah sang kahsak e, college kahsak ina. Ka tate sang ma US ah college kah dinga ka sawl pen kum khat hi lo maw, kha khat bekbekin ringgit 20,000 ta bang ka khak hi. Tua pen amau scholarship a cih ngah lo, tua ciang ngamdang mi hi lai ahih ciang amau le amau. Tua pen a omna uh room khat bekbek, khan neu no khat bek a sap pen 1,000 a tawm pen. Tua zong a hoih lo pen hi pah mai ci e. Tua tawh om hi, hampha lua hi uh teh. No tua tengah om leu cin a tawm pen maw, bang, kumpi kiang pan khansa khun ngah lai ding. No na siam uh a leh scholarship tampi ngah leu cin, nang bang hi leh high school pan na kipat thei a leh high school pan benefit tampi na mat a hoih a leh tua teng tawh sang zom suaksuak, zom suaksuak thei ding. Ka tate en in, kei a pa in nong cihcih sam hang, sen, mali sen tathite, ko hi ci bangin khutbui liangin zingsang nai 3 3 in tho in na sem kei leng ka taten pilna ngah lo ding. Hi tengah ko zong mi tampi tak maw, mali mite tawh kikim banga ka om huang tua dan khansa khun pai, khansa khun a pih pen amau mite danin hong kipia lo hi, na hamphatna phawk in hong ci e. Tua hong cih cianga ka pa tungah nidanga ka khasiatna teng bang aw, hih tua, Joseph nuntakna kei kivawh lian e. Aw, nidanga mi i deih loh pen kuang suap a, mi i sawl a ut loh pen hong kisawl in, i hih lohna pipi khawng hi teh cia mi mai-ah pau theih loh man khawng a kikawk in, nang Kawlgam mi cih ahih kei leh nang naupang na kum cing lo, ken nasep hong pia kei leh, hong deih kei leng munda tatuan lo ding hi teh khawng cia hong kisawlsawl pen ka ut vet loh hanga ka sep tentanna mate, ka thuak kenkana, ka hih tua tenga ka sin teng pen thuak zawh, ka thuak zawh cianga tua nasep hoih ka muh cianga kei a dinga zong, bangci dia mi dana bel siam kha nge maw, ahi zonga an nek tui dawn ahi zong Malaysia om ciangciang ahi kei leh hi tenga ahi zonga mate, mi ki-eng, mi eng lua a Pasian hong omsak nawn sam lo e. Ahi kei leh pau ahi zonga nidanga dana kamphen zong lianga mi kamlek tawh naksep kizong kul lo, ei le ei a kamlek a kisem thei in. Tua bek tham lo a hi teng ka tun cianga tua teng pen aw, nidanga ka bahuai ei cin. Hi tengah pen Pasian in hong piak thupha teng sim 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 a lungdam koko maw. Pasian in aw, hua hun khat lai-a sang kahsak mah leh Malaysia sang kah ziau leng ken tua teng na sin kha lo ding, tua haksatna teng na sin kei leng ken ka pate in pen hong deihsak loh khawng sa ziau dingin sum hamsatna la thei lo ding, nasep i hamsatna la thei lo ding. Miten bangci nasep cih la thei lo ding. Min Malaysia pana pai lawmlawm, nasep mi khempeuh in thei buanga no thei lo mawng ci leh ken thei lo ding ci e. In ka hamphatna le bangcia Pasian in ka thungetna teng pen muh vevang dawng lo tawh kibat hang hong na dawng lua, kei a dinga a hoihzaw bang, lam man zaw mate, tawm khatvei bek khom ding hi lo. A tawntunga ka nuntak sua ka zat theih ding le ka sin tawntung theih ding, ahi kei leh kei i nuntakna tungtawn mite hawmsawn a mate, tua dan tua dan hi cia Pasian hoihna ka genkhiat kik theih nading dong cianga Pasian in kei ka thungetnate ama zia tawh mate, a lam saupi tawn ahi kei leh a tuai hoih taka hong na dawng hi ta e ci. Kei le kei kiphawk pan e. Ka pu bangin tuang ci kei le ken bang khat veivei cianga aw, ya pai ding, ka nute pai ding, ei pai ding hi ziau khat veivei ciang e. In naupang hihna tawh tua dan khawnga kingaihsun hin. Ahi zonga Joseph in zong a ute i a tunga a cihnate khawng na nial lo a mate, pai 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 in kibawlsiatna teng zong na thuakthuak phun se lo a, na thuakthuak, na thuakthuak. A khat, zia banga thong sunga a om laitak banga hileh tua a thongkhiatpihpa kiangah na suahtak ciang phawk in na ciang a lawmte zong na mangngilh ta dong cianga om mah ta se leh Pasian in khatvei ciang na lamto veve maw. Tua hi cianga i thungetnate Pasian in tu le tu a hong dawng lo thei mah ding. Ya sang kah bekbek ei sang naupangte bang hi le pen Topa, tukum pen ka tan tua ih cianga mat hoih bekbek hong pia o ci. En zong hanciam mah e. In Pasian in a veka A bekbek hong pia pah leh khat veivei ciang ei khawng a pilna kisa ziau thei e. Ei khawng a siam kisa ziau thei. Pasian i hong piak ahih lam khawng kimangngilh ziau thei ina, ei hihna khawng kisa thei ahih cianga Pasian in tua a deih loh ciang khat khawng a B khawng pia kiau e maw. Hong pia nuam lo i peuhmah lo, hong pia nuam lo ahi zonga B khawng pia kiau in amah i phawk den nadinga mate hong na ciaptehsak thei in. Tua ahih maninah, thungetna i ngah pahpah kei le zong phunphun nawn kei ni, kha kunkun nawn kei ni in i thungetnate mah hoihtakin ciamteh in lungkia lo takin mate. Kum 1 ahi zonga, kum 5 a kai zong om ding, kum 10 a kai zong om ding. Lungkia lo tak mah in Pasian kiangah upna takpi, muanna takpi tawh ngen ni. Tua hi leh Pasian in i vekpi in i thungetnate khat veivei ciang, khat vei tete ciang hong dawng teitei ding hi cih tuni tua tengah kigen sawn hi ni. Nakpi takin lungdam ei. Tawpna thu ngen suak pah ni maw. Ina minthanna tawh kidim kong it uh Pa Pasian, lungdam ung Topa. Tuni takin Topa Pasian khangno hunte khatvei hong kipansakin Topa, nangma phatna late hong sasakin Topa, nangma thute hong zasakin, nangma kiang pana hong pai kammalte zong Topa na tate hong simsak hong zasakin Topa Pasian, nangman hun pha khat nong piak man lungdam ung Topa. Tu-in zong ciah ding ka hih manun Topa Pasian na tate hong cingkem inla, lamdung lamvai-ah na tate hong kithuahpih in, zan ihmut nuam hun phate hong pia inla Topa, zing ciang nangma nong piak nipi ni siangtho Topa, pawlpi mi kimtak le Topa cidamtak lawptak nangma thute lunggulh takin Topa Pasian ka kimuh kim kik nadingun nangman na Kha Siangtho nong kithuahpih ding utin nong zawhpihna sa hun le vai khempeuh hang lungdam ko-in ka neih lai hun khempeuh na khut sungah Jesu khat bek min suangin thu ngenin kong ki-ap uh hi Pa Pasian aw. Amen.